Ganda i kasuguan nu leader. Tembu su manga sahaba ridwanullahi alaihim, na mailay nengka sa kanilan i makatenda nilan i ngiawa nilan difa'an kanu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na ilay tanu sa Ghazwat Uhud, inganin i pila kataw a nashahid sabap sa kinadipinsa kanu Rasulullah. 70 kataw a sahaba i naudtag sa kasanguan nu Rasulullah sabap sa ipendipinsa nin i ginawa nin. Su Nusaybah radhiyallahu anha, na kinailay nin sa kasugat a busuk i bigkung nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na ngin i pinggula nu Nusaybah? Nia nin pinggula na pinalaguyan nin ka initanan nin su laleb nin. Asal na nia nasugat su laleb nin, na asal da masugat su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na nia nasugat a busuk na su laleb nu Nusaybah radhiyallahu anha, na guna kalengin nu Rasulullah, na tig nu Rasulullah, "Ya Nusaybah, ngin i nasisita nengka a matuntut nengka sa laki?" Ika ba i mambu i nia na tidtu-tidtu a tarbiya. Tig nin, "Ya Rasulullah, da naisita ku sa leka, ya tabiya nia ku naisita na ipangeni ka sa Allah i magtagepra aku sa leka sa surga." Allahu Akbar. Ilay ka ba i manga taw a napinu i aqida nin, da sandeng nin sa dunia na interest nin, ka nia nin sandeng na panun i katibang bu nu agama, panun i katibang bu na bantang, panun i katibang bu na katigan pagungaya sa kanu madakel, ka nia makalusak na su pamikiran na dikena ustu, dikena pagungaya kanu maginged, ka sia sa ina su agama nu Allahu Ta'ala. Kagina ka maitu, manga ulipen nu Allah, na isita ba i nakakuwento a dua a nabayanan, nakauma menem su Zubair bin Awwam, Sa'ad bin Waqqas, nia kinailay nin sa pedtimbas kanu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na entu lumba-lumba i kinalumpak nin lun, ka sekanin i nakapersonal nin bunua atawa katimbasa, taman sa minatay nu Sa'ad bin Waqqas, guna pedsiken sakataw, na nakua nin menem su busuk nin, ka initimbak nin menem na binusuk nin menem, namba i palas a kinadipinsa nu manga sahaba kanu Rasulullah. Na isita sa leka palitiaya sa Allah, madipinsa nengka i leader nengka, madipinsa nengka, ka namba i uluan a ngin na sabapan na kinaaden sa qualified ka, atawa ka ngin na tidtu a ummat ka, na umin sa mapia su leader nengka, endu mapia i kadipinsa nengka sa leader nengka. Ingatan nu taw a palitiaya sa Allah, ka di ngin na makatindua si dila nin sa kanu manga leader nin. Su manga sahaba ridwanullahi alaihim, di mapakay makadtalu ka sa ngin na madtalu nengka i dila nu Rasulullah, ka silan i mauma nengka. Na kagina ka maitu, da isita kanu taw a mu'min a palitiaya sa Allah, u tidtu a palitiaya sa Allah, na madipinsa nin su kaunutan nin sia kanu kapapalaguy sa kanu pidtalu a gubirnu nu dalpa. Ka umengka di katiakapan i pidtalu a kakurmat sa kanu leader, ka manda masia i ngala nin, manda masia i ngin a moral nin, manda masia i credibility nin kanu taw, na tagu nengka sa ginawa i dikena nia gabinasa bu su leader, ka nia gabinasa, ultimo kamuslimin nengka na gabinasa, ka da gagaw nengka sa taw a palitiaya a kaunutan, a namba i ganti nu manga nabi, namba i ganti nu sinugu nu Allahu Ta'ala, na silan ba nan, na isita sa leka, magedam nengka i gagaw nengka, endu magedam nengka i kapangaliku nengka sa kanilan, kagina silan ba i sabapan a kapedsimba nengka sa Allahu Ta'ala. Silan ba i sabapan a pendalinding sa leka sa panun i di ka usa ka kapir. U dikena nia ba kangunutan tanu a mintigel sa tidtu, na inimasakar tu man, ugaid na sabap sa kinatigel nilan sa tidtu, nakauma sa level sa kanu ulian na kinamasakar lun, na u pegkiptu pemasakar, na makagaga tanu saguna, ugaid na su Allahu Ta'ala, na nia nin pidtalu, "Wa in aqabtum fa'aqibu bimithli ma uqibtum bih, wa la in sabartum lahuwa khairul lis-sabirin." Umengka manuli-suli kanu, nia nu sulian, endu ngin i nalet a kasulian nu, ugaid na temigkel kanu, na nia masia i balas nu sa kanu Allahu Ta'ala. Manga ulipen nu Allah, ikaisa entu a pangagi tanu saguna a kambagela nu uman i isa sa lekitanu, na kapagad tanu kanu lauma tanu, ka apia pamun, umengka timua tanu sa dun sa di kautan, umengka di tanu magaga su lauma tanu, atawa ka napantian tanu, ka mailang pamun sa lekitanu, na dikena mapia a taw, dikena maungangen a taw i ngin a su nakua nin na enggay pamun sa ku sa lekanin, labi-labi den, di nengka makaenggay makadsakripisyu, ka kena nengka interes i nia kinauma nengka sa nia ba a level, enduken interes a 500,000 a nakatugay lugu nia shahid, atawa ka interes a pila ka lata a luna wata na inu, endu luna babay a nabalu, dikena basta-basta, ka kena nengka kapital, dikena da nengka kapital i lauma nengka nia, ka nia na mingkapitalan tanu sa masia, na isita ba na maparihala sa tidtu, ka entain ngin i taw a sia ba mailang i ngiawa nin sa kapendipinsa nin sa nia ba, na palad a jihad san sa kanu Allahu Ta'ala. Hadith Nabi sallallahu alaihi wasallam. wasallam, "Man qutila duna malihi fahuwa shahid." Paidu intu, entain a taw a nia nin madipinsia na pagagawan sekanin sa tamuk, na dipinsian nu si ginawa nin kanu di makaitamuk, na matay sekanin ba, fahuwa shahid. Wa man qutila duna irdihi fahuwa shahid. Babay menem kapendupangan, na matu sekanin, taman sa matay, na asal di kandupangan, mashahid sekanin ba. Na ngin i kena nengka lun, ikna nin, a unga na naugat na 100,000 nia, atawa na katugay lugu nin a pendipinsian nengka, mas maugat pan sa tamuk nengka, mas maugat pan sa sakataw a babay, ka ngibuan a babay i nanda masia, asal nakua ba i nia ba, na uman a Bangsamoro nia. Na isinta ba nia sa lekitanu a di tanu di patanan i napangukitan tanu. Di tanu di patanan i nganin a nia a nasagadan tanu. Ka aden antu tabia, u sa pu tabia, na ampisan tanu matinan den a nia, na mabimban ta, na aden antu kadjawapan a kalimbalu sangkat ta kanu taw i nu pidtalu a nia a galebekan a simba ta kanu Allahu Ta'ala. Manga ulipen nu Allah, marakel bun a manga taw a pembitiala sa maya da den jihad sia. Enduken, da den maya jihad sia sa kapembitialai? Da den jihad, entain taw sa kai da jihad sa kapembitialai? Ka su manga ulama na pidtagabitiala nian, intu padan a jihad, di ka pan kapembitialai, di ka pan kapegkandidatu, di ka pan kandaw, kapia kapegtindeg nengka bu sa sambayang, na padan a jihad ba inan, ka nia nengka kiugan na di ka edsambayang. Nia nengka kiugan na kadsambayang sa subuh, ay na mapitulug nengka, ugaid na edsambayang ka, na entu ba jihad bu ba entu ba. Nia pan di pengjihadan, nia pan di mataw a jihad, i nia nengka pendipinsian na su nganin a nia a lauma a bagungaya sa kanu maginged, endu bagungaya sa katibanggu na agama, endu bagungaya sa panumba i kasampay kanu tidtu a kahanda nu Bangsamoro a ganat kanu makapuan tanu. Kagina ka maitu na nia ba, na sekanu ba nia a kanudan, na ikaisa kanu a masia tumidem a nia ba sa maya i paksulu saguna a timpu. Nia menem ba saguna i belakingan nu uman i isa, na da i betad a lekanin, na lu ba sekanin belaking. Mana bun sa nia ba i manga tua ba nia a nakatala sa nanggua sa nakapila pulu lagun a nia, atawa ka nakapila lagun a nia. Apia da pembetad a ledad, na lu ba sekanin, na ingatan tanu sekitanu ba nia manga muda. Ka nganin a pembetadan a manga kaka tanu sa lekitanu, na kena pamun paksul, na kena pamun nan sa da makayua. Ka nia bun sa liu a nia, na ingangem bu, ka kaukitan ka, na pidtalu antu a di ka pasu programa, na itagu nengka sa ginawa i masia dusa nengka lu sa Allahu Ta'ala, i seka i kadjawapan a di kasampay kanu tidtu a kahanda, pandusa ka sa Allahu Ta'ala, kapitena ka kanu maginged, ka sabap na nakanama su agama, nakanama su kahanda, sabap sa leka, ingati ka ka masia dusa i leka lu sa kanu Allahu Ta'ala. Tembu sekanin a manga ulama, na pedtalun ami nia taman gagaga nami a bagudja kanu Qur'an nu Allahu Ta'ala endu hadith Rasulullah, ka apia di manggula, na di sia majagipun sa lekami a migkakataw. Mamakatabangan tanu sa tidtu sa kauma tanu nia, ka dikena manaut a bitiala, matag a bitiala na sibilian, ugaid a akida, ugaid a prinsipyo, ugaid a sistema, ugaid na gubirnu a di tanu makasampay, atawa ka di tanu maka-implement i katigan tanu a objective tu sa jihad, i'la'i kalimatillah, ya tabia, na aden sa leka i gubirnu, na kaipakapulu lagun a nia i pananawag ta i'la'i kalimatillah, apia nengka mapala di tanu pakanggubirnu, ka da authority tanu. Ya mauli antu na aden tanu authority, na di tanu katiagan sa mapia, na di tanu magaga ma-implement i kasuguan nu Allahu Ta'ala. Ya tabia aden sa leka i kamal, ya tabia na aden sa leka i lugal a pegkamal, ya tabia aden sa leka i kitab, ya tabia na aden sa leka i manga taw a pegkamalan ka. Ya ba i rukun a pidtalu a kanggulan sa kanu kasuguan nu Allahu Ta'ala. Di ka makanggulan i kasuguan nu Allahu Ta'ala sa layu ka bu semusik sa da malegen anan, atawa ka layu ka bu nggerilya. Di ka maka-implement i tidtu a kasuguan nu Allahu Ta'ala. Kagina sia ba bagudjag i kapag-implement sa kasuguan nu Allahu Ta'ala, umengka na aden su taw i gubirnu, ka apia sia pan sa kanu pamageletan nu manga taw a penggubirnu, na maaden i pidtalu a katidtu, maaden i pidtalu a nia a maawa i pidtalu a kanadengkia, maawa i pidtalu a nia a kasisingita, ka maaden su manga taw sa timam i sangkad nin endu kagkakalimu, endu katidtu kanu pageletan, na lu ba makanggulan su kasuguan nu Allahu Ta'ala. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.